Kurukayo omu kahuumuro, egi ni puroguraamu Sente Tutura kandi ku wakuba niwe waatwegaitaho, twine Omwami Muhamood Mihambo, omushaija ogu naakora omurimo gw'okuheesha kandi yaagumaramu obwire bwingi munonga. Niwe turikugaaniira nawe ekiro eki, egi ni puroguraamu Sente Tutura. Naatugambira ngu yaaba naaza kuheesha naabanza ata ebyoma ebi omu muriro kandi naagira ngu ekyoma kuza kumanya ngu kyasya nikibanza kihinduka kara kiba nka yero kandi akiheza akiihamu akitandika kukihonda arikukishepinga kukora eki arikuba naayenda kwihamu. Mbwenu nooreeba nka sepuringi nk'egi oruusi nk'eki nk'oku kirikuba kiri batiiya, twineho ebintu ebi turikukwatisa nka magaro nk'egi. Hati nooreeba nk'oku nanka waakwata sepuringi nk'egi, noija ogikwata oti waagita omu mahega yaamara nk'okusya, hati mbwenu okwata enyondo. Itwe nitugeeta mbwenu omu kyokyezo ahu turikuba nitwokyeza eryoma eryo. Hati ku orikugitamu waamara waataho n'amakara waajuguta ekasya, oihamu hati ohunda mbwenu naiwe oreeta dizayini oteera oteera kiguma nikyekuba kurugiirira nk'okuba noomanya omurimo gwawe, okore ekintu ozinga sepuringi ohotora oreebe efuka yaazaho. Hati ku orikuza kumanya ngu kyasa, eki sepuringi eki orikureeba waakumanya ngu kyasa, nikibanza kisa mbwenu kitukura kiba rureedi. Hati kyaheza kuruga aha rureedi kiija kireetamu orwa yero. Ku kirikumara kusa mbwenu kyagonda kyagonda nk'orora ngu ekintu kyagonda nikisa kiba rureedi, obwo nikiba kitakagonzire kyaba kiri rureedi hati ku kirikumara kugonda kikakukoramu eki orikwenda kiba kya yero. Hati waareeba kyareetamu akantu ka yero omanya ngu ekyoma kyasa. Hati ozinga naiwe okiihamu okore eki orikwenda oba nooyenda kukora ekihosho oba nooyenda kukora oruharyo, Orusi buri kyoma kyona eki orikuba otairemu kyasa kuhika ahu orikuba nookikorera, nikireetamu akantu ka yero. Niho turikwija tukakimanyira. Nituhonda tuhondesa enyondo twine enyondo ezi, nizo turikuba nitukozesa ezi. Nangwa kandi abaitu ba kare bakaba baine material ezindi z'okaba oshanga ekozirwe nk'akantu aka reero einemu nk'omugongo ahagati. Hati kandi itwe ku twahikire nikwo kushanga nitwe twazoora agandi magyezi mbwenu nk'okureeba enkurakurana y'ensi, nitwe twazoora ezi twamareeba ngu nizibaasa kutukorera. Kare amabaare aga nago mbwenu aga n'agakuba nigakira kuba gari omuri za karakita ezi ezikuhinga hamwe na n'ezi ezikusa amabaare, za karakita ezi hati ku bakumara kusa Ryamara kukora ryamara kukora kukora emirimo yaryo kuriya, naitwe obundi bareeta omu sikuraapu nainga omuntu aija atweta agira ati nyineyo ekyoma kyangye nimbaasa kuhonderaho, naitwe ozayo okiihayo oreeba ngu nikikorera otandika ohonderaho. Nka bamuzeeyi bakaba bakira kukorera aha mabaare aga agaitu ga buriijo bakaba nibageeta empiija. Amabaare aga agaitu ga buriijo nk'ago agu bakutabisa emisingye baaba nibombeka, harimu agagumire agu bakweta empiija. Hati nigo baabaire nibakoreraho. Haza bo mbwenu ahabw'okugira ngu okuruga enyima bakaba bakora ebintu bitaine maani maingi, hati kandi itwe nooreeba nka sepuringi ya motoka waakugira ngu ogihondere aha ibaare, twaguma nituhondera oture amabaare gataamara bwire bwingi gaaguma nigaatika. Hati naitwe nikwo kuzoora amagezi ag'okubaasa kuronda ebyoma nk'ebi turikubaasa kuguma nituhondera nooreeba nk'eki noohonda tihaine oku kirikubaasa kuba. Eki hati nooreeba ngu kizingire eki, tutaire omu muriro twazinga. Hati twine kutayo okashongoraho nk'aha, reero okagira akooma nk'aka, waatayo kikasa kyaba kyareeta akaayera aku naaninkugambira, okateeka aha ibaare nk'eri, hati okaguma noohondaho nka bati, noohondaho nka bati, noohondaho nka bati, hati okagira omunwa. Hati reero waaheza kugira omunwa, reero okaguma nooteera ahagati ati, oru n'oruharyo, ni nk'aka mbwenu. Hati ku orikuguma nooteeraho nooteeraho kaguma nikeereeta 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 ahabw'okugira ngu eky'okukora nooba nookimanya. Oshanga wihamu akantu ako ak'okukora omu rutookye. Mbwenu amahega agaitu go noogareeba ni nka mashini nayo eri aho kwonka ni mashini y'ekiafirika etarimu ingini yoona kugira ngu neekozesibwa nk'amajuta nainga neekozesibwa ingini aa naiwe omuntu orikuba noogikozesa bukozesa kurugiirira oku orikuba waagitendekire. Nitwija tubumbe ebintu biri nk'ebinyungu, twija tugire oku twabikoma gye mbwenu tubisabisa tubiboneza. Then tukore ekyokyezo kugira ngu tukomeho n'obuti waaba noogiramu nka bati, hati oshange omuriro gwe omwoya gwahuha kuriya omu makara omuriro gwaka hati okiba otairemu ekyoma kisa. Na kare nikwo baabaire babikora kureka itwe eki twahindwireho akare bakaba bakira kukozesa empu z'entaama abarizo baashembaho nk'ahaiguru y'ebinanka n'eryo nituryeta ebicunga kwonka kandi hati itwe ahabw'okugira ngu omuriro gukaba ogw'amaani Nituronda mbwenu nk'empare za jiini ezi ez'ebeeyi ez'emitwaro ebiri eshatu, abarizo twateekaho omunda turonda haine n'omunda obundi buntu obu turikutayo buryongyera amaani tutyo tuhemba omuriro osanga ekintu kyaba kwaheeri. Omwami Mihambo naagira ngu naakora ebintu bingi kurugiirira aha orders na materials ezi arikuba aine. Eizooba mbwenu ku orikuba omu izooba ku orikuba oine amaani, ori aho ori gye, okaimuka gye oriire oine nk'ekitiribiita nooreeba nka baamuzeeyi bakaba bagira ngu mbwenu waaba nookora onyweho nk'aha kitiribiita. Hati ku orikuba oriire gye ohaagire oine amaani, orusi torikuza kutamu nk'eki kimwe kyonka, nooshanga omu mahega waatamu nka 15. Hati kandi oshanga waatamu emirundi yaawe nk'ena, mbwenu oshanga noobaasa kukora ebintu bikuhika nka 50. Nangwa haine n'obu orikubirenza, nka waaba okiire kare Okaimuka nka 11, nooreeba nkaitwe abakozi b'emirimo egi ey'amaani bakaba bagira ngu tukyerekane mbwenu eizooba ryaza kuhika rwagati oshange waagira oku waagizaho nk'akazizi. Mbwenu ku orikuba okiire kare nooshanga na 50 waarenzamu. Nooba oine ogu nooba oineho nka babiri, nooba oineho ow'okujugutira aha, ow'okuhemba omuriro, reero kandi mwahika aha shaaha y'okuteereza kuteekaho obwogi obu, Ogira ondiijo ow'okukukwasa mukahonda. Ahakuba nooreka okuza kuhonda wenka kitwara obwire buraingwa kwonka ku orikuba oineho ondiijo mwakikwatanisa mukicapa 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 hati oshanga obwogi bwarakakuzaho. Mbwenu nikyo ekyokureeba nimukora bingi ku murikuba muri nka bashatu omukuhonda mukwatanisa n'orikuba naajuguta ku orakishana nk'eyaruha oriya mwakiiraho Hati oshanga emirimo yaagyenda gye. Okusinga obwire obwingi nituba twineho na za oda zaaryo kandi twija twagiraho na ka buranki aho omu Central Market, orusi ku orikuba otaineho oda yaaryo mbwenu ohonda oteekaho kugira ngu nk'omuntu ku yaakwija naakyenda akishangaho aho. Ebintu ebi arikuheesha naabiguza ebeeyi etarikushushana kandi oku nikwo arikuguza bimwe aha bi arikukora kandi ebeeyi neerugiirira obwire obu yaamara naakora ebintu ebi kandi n'ekyoma eki arikukoramu. Mbwenu ebintu ebi byo nooreeba tibiine beeyi, oku omuntu oku arikwija nikwo orikumuguza. Nainga oshange n'omuntu yaija kurugiirira oku waamureeba okimuguze na n'enkumi ishatu ahabw'okuba mbwenu itwe twenka ekirikutuma twabiguza basa kugira ngu tiryagira beeyi, nituba nitwenda ngu n'abantu b'ahansi nawe yookuba aineho nk'omutumba nawe aguboneze. Mbwenu nikyo orikureeba tihaine beeyi ku orikureeba omuntu Waashanga ngu naaburaburamu omuri esente, noomunyigiraho. Nawe waayenda okimuguza n'enkumi itaano. Ahabw'okugira ngu agyenda akore omurimo gweye gubonere, obundi yaaboneza nk'orutookye nyenkyakare, nooshanga nawe yaakufuukira eky'amaani yaakureetera kasitoma kandi we akasente akairiireyo. Kwonka mbwenu nk'abaitu ba buriijo, eki eki nooba nookimuguza nk'omutwaro, omutwaro, za kenda. Aho aho mbwenu. Puroguraamu Okiriyo Nooreeba Sente Tutura Ka ninshaba ngu tugarukye tuhumureho kakye omurundi ogundi Puroguraamu Sente Tutura neegaruka otarugaho.